Kalau Mimin mancaliak layang-layang ko sanak, ado pantunnyo sanak ya. Layang-layang tabang malayang, sugi-sugi pugaran baniah, itu eloknyo urang sumbayang, hatinyo suci, mukonyo janiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kini sanak, posisi Mimin di Jorong Pamujan Tapi Aia, Nagari Kinari, Kecamatan Bukik Sundi, Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Indonesia. Nah, sahabat, seperti apakah pesonanya di kampung yang indah ini? Mari ikuti Mimin sampai selesai seperti biasa. Oke, sanak, lanjut, lanjut, lanjut. Oke, sahabat Potret Dusun, kembali bertemu di sebuah kampung, di mana di sini, sahabat, kampungnya kalau menurut Mimin indah. Dan tentunya perjalanan kita hari ini, Mak. Dan tentunya perjalanan kita hari ini ditemani oleh Gunung Talang yang selalu setia. Terus di sini, sahabat, jalan ini menuju ke Kecamatan Lembang Jaya. Kalau yang ini Kecamatan Bukik Sundi, sahabat, ya. Nah, kampung yang kita targetkan hari ini, sahabat, berada di ujung sana. Tuh. Padi yang sangat menghijau, kelapa yang berbaris-baris. Kalau kelapa muda, hari panas seperti ini enak ya, sahabat, ya. Dan tanpa basa-basi, sahabat, kita langsung saja menuju ke kampung yang kita targetkan hari ini. Terus di sini, sahabat, kalau dari Kota Padang, dari sini, sahabat, diperkirakan, ini diperkirakan ya, sahabat, ya, diperkirakan sekitar 2 jam, sahabat, ya. Itu diperkirakan, ya, tapi Mimin belum pernah mencoba. Tapi Mimin perkirakan 2 jam perjalanan. Kalau ke Kota Solok, sahabat, dari sini sekitar setengah jam. Setengah jam. Nah, kita langsung saja, tanpa basa-basi. Ini ada simpang ke dalam, sahabat, ya. Pak. Jadi, orang yang lewat di sini, sahabat, lumayan ramai. Banyak yang lewat, sahabat, ya. Wah. Terus, sahabat, jalan yang diaspal dulu, sanak, ya. Hanya sampai sini sanak, ya. Ko, sampai siko, sanak, ya. Kalau yang ujuang di sinan tu, sanak, masih jalan batu, ana, karekeh, ha, namo, sanak, ya. Kalau baso sanak tu, sanak, karekeh, sanak, ya. Ha, ko ado duo urang bocil, sanak, ah, sadang balanjo, sanak, ah. Ha, ni mambali, sanak, minuman. Iyo. Kalau jalan yang iko, sanak, ya, yang iko. Kalau jalan yang iko, kita bisa tembus ke pasar tradisional Muaro Paneh, bisa ke Kota Solok, sahabat, ya. Ha, kini kito ka masuak ka dalam ko lai, sanak. Ka dalam ko, ah. Lah, lamo bana Mimin motota, sanak, ah. Beko ndak kunjuang sampai kito ka dalam lah. ko ah. Jadi, menempuh kampung ini sanak ke dalam, jalan setapak. Ini kalau pakai motor bisa sepertinya. Dan Mimin sangat penasaran, kira-kira di dalam sana ada beberapa rumahkah? Ayo kita buktikan langsung. Ah, ini loh yang kita targetkan sampai ke dalam. Tuh. Nah, sepertinya ini rumah yang pertama, sahabat, ya. Di gang yang ini, inilah rumah yang pertama. Dan kita spill dulu, sahabat, ke belakang. Dari ma kito tadi, kito spill dulu. Wui, rancak lah, sanak. Yo, rancak bana pamandangan siko, sanak, yo. Padi yang manghijau, karambia nan babaris-baris. Oh, yo, rancak siko. Ah, jadi, sanak, kito tadi dari sinan, sanak. Tu, jauah, sanak, yo, lempak, sanak. Jauah kito tadi dari sinan. Lah, kito kambali lanjuik ka kampuang nan kito targetkan hari ini. Ah, ko sanak ah. Kalau di kampuang sanak, ko ah. Kalau ado sarok yo, baik sarok plastik, buku-buku, daun-daun, atau yang lain sanak, dibaka se di halaman rumah mah sanak. Ah, bisa pulo manjadi pupuk sanak yo. Ha, mode ko lah kiro-kiro kalau kito tingga di kampuang sanak yo. Wah, ko ado lo buluah sanak yo. Bambu, bahaso kampuang sanak tu. Ko kalau buluah ko bisa untuk paga sanak, paga tanaman dibalah-balah tu, bisa dipaga. Nampak sanak? Mode tu lah kiro-kiro sanak yo. Lah, kito lanjuik sanak. Kito lanjuik ka muko. Halo. Pado adiak-adiak. Ah, ko cak lah sanak ah. Ko ah. Ah, ko nan layang-layang lah sanak. Lempak sanak. Oh, layang-layang. Pak ni musim layang-layang lah siko sanak yo. Kalau Mimin mancaliak layang-layang ko sanak ah, ado pantun nyo sanak yo. Layang-layang tabang malayang, sugi-sugi pugaran baniah, itu eloknyo urang sumbayang, hatinyo suci, mangkonyo janiah. Ha. Lah bapantun tu Mimin sanak yo. Tu lanjuik balakang sanak. Ah, ko kito lah tibo di balakang sanak. Ah, batang karambia sanak yo. Nyo batang karambia yo. Ah, ko mode-modenyo kandang taranak sanak yo. Yo nak. Yo, kandang taranak. Kito spill baliak ka sinan sanak ah. Pak sanak. Yo manjo mato dinyo sanak, yo manjo. Pak sanak. Nikmatilah sanak yo pamandang nan rancak ko. Ko dari balakang tadi sanak yo. Tu kito dari balakang tu jauah kito sinan tadi sanak tu. Jauah, jauah bana sanak yo. Ah, kamari kito liek. Ha, ko rumah nan kaduo deh sanak yo. Rumah nan kaduo di kampuang nan kito targetkan kini ko. Assalamualaikum. Apo minum tu, Dek? Aia, aia, Bang. Iyo, iyo. Bagi aia karambia ado ndak? Ndak. Oi, adiak ko ndak bagi lah, kawan ndak bagi lah. Ndak, Bang. Oh, ndak. Puaso ndak? Iyo, iyo, sehat selalu yo, Nak, yo. Iyo. Ah, sanak. Ah, iko nan mambayo sanak ah. Ko ah. Ko aia babuih tu baa kini sanak ah. Mimin ndak lo tahu dengan pasti sanak yo. Ko ah. Mungkin aia sanak yo. Jadi kalau di kampuang sanak, aia diabui sanak yo. Diambiak aia ka batang aia, diabui, model iko lah lamaknyo. Wah, model iko lah sanak, kalau di kampuang sanak. Wah, ko karambia. Karambia. Ndak ado nan babali kalau di kampuang sanak. Nan ka dibali kalau tingga di kampuang ko mah, minyak goreng, ikan kariang. Rami siko sanak yo. Lah, kito taruih ka balakang sanak yo. Oi, kito disambuik oleh taranak sanak. Mode biaso. Disambuiknyo kito dengan meriah sanak. Nampak sanak? Kandang taranak sanak. Oi, nyo sambuik Mimin sanak. Nampak sanak? Sambutan yang meriah. Ko cek lah sanak. Ko kiro-kiro ko sanak. Ko. Ko bijo kopi coklat model sanak yo. Ko sadang maha bana. Bahaso Indonesia sanak, kakao namo bahaso Indonesia sanak. Sanak, kito lanjuik ka muko sanak. Oi. Padi di balakang rumah ko sanak. Ado padi di balakang nampaknyo. Ko tampek lalok taranak di sanak. Nampak sanak? Cukuik siko ha, di rumah uni ko sanak. Ko ado batang pisang lah. Mimin panasaran lah sanak, mode apo lah di situ sanak. Langsuang sajo kito ka sinan sanak. Panasaran banget Mimin sanak. Ko yang bijo yang tadi tu sanak. Ko. Ko nyo. Ko. Nampak? Ko bijo yang tadi tu mah, iko nyo mah. Ko nyo kalau lah gadang, nampak sanak yo. Taruih ka muko sanak. Satu, dua, tiga. Oi, indah siko lai sanak. Lai nampak sanak. Babayua indah siko. Ha. Masya Allah. Oi. Tu ado uda-uda sadang manyabik sanak. Kito ajak maota-ota uda-uda tu sanak yo. Kalau lai nio lai maota-ota nak. Oi. Assalamualaikum, Uda. Sadang manga, Da? Manyabik, Da. Sadang manyabik. Untuak a manyabik, Da? Jawi, Da. Oh, taranak, yo? Iyo, Da. Bara karuang sahari, yo? Duo, Da. Oi, duo. Ko lah panuah karuang kah? Alun lah, Da. Alun lah, yo? Alun lah. Iko nan kaduo atau nan partamo karuang kah? Yang partamo lah. Nan partamo, yo? Yo. Di karuang nan partamo dulu sanak, berarti ado uda ko sakaruang lah, yo. Banyak jawi tu, Da? Indak, duo, Da. Alhamdulillah. Wayo rancak siko. Jadi namo jorong nyo siko apo, Da? Kubu Sawah Baruah lah. Kubu Sawah Baruah yang Pamujan lah. Jorong Pamujan. Jorong Pamujan, Nagari Kinari. Kinari, Kecamatan Bukik Sundai. Bukik Sundai, Kabupaten Solok, dak? Ya. Sumatera Barat, Indonesia. Itu namo jorong siko sanak. Tu rumah yang jauah tu masih masuak jorong kamari, yo? Iyo lah. Iyo, yo? Iyo. Tu agak jauah sanak, yo. Dak sampai Mimin situ sanak, yo. Jauah nampak, yo. Jaleh bana Gunuang Talang, Gunuang Talang siko, ha. Ha. Oke, sanak. Jadi, sanak, kito alah sampai di kampuang nan paliang ujuang siko, sanak, yo. Mode biaso, sanak, kalau lah sampai kito di kampuang nan paliang ujuang, itu mambuktikan bahwa parjalanan kito sampai di siko dulu. Dan insya Allah, sanak, kito basuo di video berikutnyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.